saya lupa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya guys akan membuat review mainan baru. Tadi habis saya pergi ke mall, saya lihat Toys Kingdom. Pokoknya itu banyak mainan, ya udah. Jadi saya beli Nerf tembakan ya guys. Sebelum kita lanjut, nontonin terus ya guys sampai habis. Hai guys, kita mulai guys. Ini dia mainannya guys. Mari kita buka guys. Ini guys, jadi mainan ini bisa dibeli di tukang mainan. Tapi bukan abang-abang yang gerobak itu guys. Soalnya dia punyanya kecil. Ya udah, aku belinya di Toys Kingdom, beli yang ini. Ya udah, jadi langsung kita buka saja guys. Nggak sabar. Ini yang pertama ada bubble, jelly, dan pelurunya guys. Dia ada 6 macam peluru. Nih, ada 6 guys. Ada 6. Nah, yang terakhir, kalian nggak sabar. Ini dia tembakannya. Coba kita cobakan dulu ya guys. Kita ke kasur ya guys. Nanti jangan lupa sampai habis guys, dipotong guys. Dulu ya guys. Baik guys, kita langsung saja guys ke kamar sebelah yang tadi. Kita akan nembak Nerf ini guys, tapi bukan namanya Nerf. Kita langsung saja buka-buka. Oke guys. Oke guys. Nah, sebelum kita buka, kita isi dulu yang bubble. Udah guys. Oh my god, terlalu banyak bubble. Kita nyobainnya 3 saja ya guys. Kalau nggak 2 sih. Maaf guys, suara saya lagi serak gara-gara tadi tidur. Pasang bubble di sini. Kenapa saya pakai baju ABRI? Karena saya mau jadi ABRI. Guys, kita tutup. Kita campur pakai peluru. Mana? Kamu ambil guys. Tembak. Bubble yang satu lagi ini tidak meledak guys. Tidak hancur, biasanya kan hancur. Mana bubble satu lagi? Nah, dia guys. Nah, tapi yang tiga-tiganya nggak hancur. Ya udah guys, kalau kalian mau beli ini di bukan di Alfamart sih, Toys Kingdom, toko mainan, Alfamidi, semuanya ada. Jadi kita harus beli di toko mainan bisa, Toys Kingdom bisa, sama udahlah itu aja. Dadah guys, jangan lupa nonton ya guys, sharing, follow, dan subscribe, dan nyalakan loncengnya guys. Dadah guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.